بسم الله الرحمن الرحيم. 615-нчи гьадис, Гьариса бин Вагьбин радияллагьу ангьу. 615-нчи гьадис, Гьариса бин Вагьбин радияллагьу ангьу къал: самигьту Расулаллагь, мен Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны эшитдим, якъулу, айта туруп: ала ухбирукум би агьлин нар? Мен сизге хабарламайыммы деген жагьаннамны агьлуларын деген. Куллу утуллин жаввазин мустакбирин. Уьч сёз айтып къойгъан Пайхаммар. Киммен айтгъан, къарайгъыз. Аллагь сакъласын шолардан болмакъдан. Гьар яман табиаты бар, къургъакъ, исси сёз деген зат ёкъ бу адамда. Рагьму деген зат ёкъ бу адамда. Шогъар айта утул дей. Биревге де къыйышмай, оьзюгер де къыйышмай бирев де. Жаввазин, экинчи тайпасы, бар затны жыя, магъа, магъа, магъа деп, жавваз деп айта. Шу жыягъан адам, маннагь, и адамлагъа бир зат да бермей. Не закат бермей, не садагъа бермей, не кёмек ёкъ. Шу жыйып тура. Экинчи тайпасы. Аллагь сакъласын. Мустакбирин, оьктем адам деп де къошгъан артына. Оьктем адам деп де къошгъан. Айтмады. Саякъ айланагъанлар, ичегенлер деп айтмады. Урлайгъанлар деп айтмады. Шончакъы да ислам дин адамлыкъ булан гелген. Нечакъы гьажгъа барып тура буса да, Рамазан ай межитден чыкъмай тура буса да, шу адамда шулай хасиятлар бар буса, лап да Аллагьу Таала сюймейген хасиятлар бар шу адамда. Рамазан Бути хабарлады чы алдагъы гюн, рагьимагьуллагь. Нечик айтды? Межитде бир ибадат этип турагъан жагьил адам, шулай затланы англамайгъан, Аллагьгъа намаз къылып турса бола деп эсине гелген адам, бираз адамланы арасында яман аты чыкъгъан, ичип юрюген адам межитге гелгенде къувалап йиберди, чыкъ гетди. Рамазан Бутини атасы эшикден гирип гелегенде ёлукъду дей. Не деп айтды? Не деп айтды? Шону гёрюп къыйналып чыгъып гелегенде не деп айтды? Валлагьи, сен, деген, менден яхшымысан да Аллагь биле, деген. Аллагь сени сюймеген буса, сени шу межитге гелтирмес эди, деген. Оьзюнден де яхшымысан да Аллагь биле, деген. Мен де, бирибиз де билмейбиз тангала не болабыз деп, муна шулай юрегин алды. О межитдеги адам къувалап чыгъарды. Мугьаммад Ратиб Набулси хабарлай эди, Сирияда бир алим адам, шулай сугьбатда биз олтургъанда. Байрам намазда бир 12 йыл да битмеген жагьил яш гелип алда олтургъан эди. Алдагъы ратда. Баягъы имамны молласы, яни моллалар кёбюсю илмусу болмай олар. Намаз чакъырып, Аллагьу акбар деп бир зат тюгюл, кёбюсюню илмусу болмай. О гелип шо яшны шо башындан тутуп, тартып, артгъа багъып, шулай бир, ону гёрген адам айтгъан о имамгъа, молла этген затны. Бир мусор пакетни йимик артгъа тартды дей. Шо яш артда олтуруп турду дей. Артда баягъы имам гелип, байрам намаз къылдырып зат этген заманда, хутба этип турагъанда, къылдырмагъа хутба этип турагъан заманда, шонда шо жагьил яш туруп йиберип къычырды дей, савлай межит эшитеген кюйде. Аллагьны налаты болсун бу межитде имамгъа да, бу межитде олтургъанлагъа да деп айтып, учуп гетди дей, чыгъып дей. Ким себеп болду дей бугъар? Бу мурдар дей бу. Динни хасиятын, динде болма тарыкъ къылыкъны билмеди деп айта. Гьали энни о яш дей, яшавунда дагъы межитге гирмей къалма да бола деп айта. Себеп кимдир? Муна шулай адам бар. Шолай бир адамлар бола, межитден адамланы чакъырагъанны орнундан, межитден адамланы къувалама себеп болгъан адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: жагьаннамны агьлуну хасиятлары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура гьадисде: «Ала ухбирукум акърабакум минни маназилан?» Мен сизге хабар бермейимми деген. Къыямат гюн лап да магъа ювукъ болагъанларыгъыз къайсыларыгъыз болажакъ деген. Ахасинукум ахлакъан, арив къылыкълары барларыгъыз, аллазина яълафун ва юълафун. Алай адамлар, адамлар булан арив къыйышагъан. Ва оьзлеге адамлар къыйышып болагъан. Мунда да айтмады кёп намаз къылагъанлар, кёп Къуран охуйгъанлар деп. Къуран охумакълыгъынг яхшы, муна бу хасиятларынг болса. Уьйню фундаменти мекенли болмаса, нечакъы арив багъып безендиргенден не бола? Азына бир зат болса, авуп гете. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь, къылыкъларыбызны арив этмеге. Этеген ишлерибизни де Аллагь безендирсин яхшы амаллар булан, шу асгьабаланыкин безендирген йимик. «Ман ла яшкуриллагь, ла яшкурин нас» деген. Ким Аллагьгъа шюкюр этмес деген. «Лам яшкуриллагь», Аллагьгъа шюкюр этген болмас, адамлагъа шюкюр этмеген адам деген. Сагъа бир адам яхшылыкъ этгенми? Шогъар абур да эт, шогъар арив де къара, бирев кёмек этгенми? Шону къадрусун да бил дей. Оьктемлик не затдыр дей. Шо адамгъа сен гьакъын билмединг дей. Шо адам этген яхшылыкъны гьакъын билмемеклигинг оьктемликдир. Гьали, масала, атасы айтгъанны этмей буса не затдыр? Оьктемлик. Атасы оьзгер этген затны билмей. О оьктемлик Аллагьгъа не байлавлугъу бар? Аллагьгъа, о оьктемлигинги Аллагьгъа да байлавлугъу бар. Аллагьгъа шюкюр этмеди деп айта чы. Неге тюгюл эсе, о адамны сагъа о яхшылыкъны этдирген, ону юрегине сагъа рагьму салгъан, о адамны сагъа кёмек этдирген гьакъыкъатда ким эди? Аллагьу Таала эди. Сен Аллагьгъа оьктем болдунг дей о саялы. Гьали баягъы да охудукъ гьадисде. Ерге тюшген ашны ташласанг, пайхаммаргъа, янгыз пайхаммаргъа тюгюл дей сени уллулугъунг, оьктемлигинг. О ризкъыны берген Аллагьгъа оьктемлик этдинг деди. Она шонда да балагь уллу болуп гелмеклик оьктемликден деди. Гьали, къардашлар, сизге сорав берейим. Гетген гьадислерде охугъан эдик. Ерге тюшген ашны ташлап къоймагъыз. Аз зат буса да бошгъапны болгъан чакъы яда кёп чыгъармагъыз, чыкъгъан бошгъапны сыйпап, шону бошгъабыгъыздагъы затны ашагъыз. Шо суннатны юрютме башладыкъмы? Башладыкъ чы. Алгьамдулиллагь, оьзюм де сизге охугъан сонг, башгъача шо гьадисден сонг къоркъагъан болдум ерге тюшген ашны къоюп къоймакъдан. Неге? Пайхаммар айтгъан зат болду. Болмаймысан битдирип ашагъан бошгъабынгны? Сен кёп чыгъарып къойгъан сенден изнусуз. Сен ашарман деп тура эдинг, ораза эдинг, ач болгъан эдинг, къатын къолай чыгъар деп чыгъартгъан эдинг, ашама башладынг, баягъы къызгъан моторгъа сувукъ сув тёксенг, ярылып алмаймы? Бу аз зат этгенде тоя къалдынг ашагъанынга. Не этесен? Не айтма тарыкъсан? Гёре, къатын, шу менден къалгъан затны онда мусоргъа да ташлама, тавукълагъа да ташлама, Аллагь берген ризкъы, муну гьали де ашама ярай, шу мени затымны къоюп къой деп. Бугюн Аллагь учун болсун, гёземеллик учун болмасын, оьзюнг пример болсанг шолай. Мен бугюн ораза эдим, къатын чыгъаргъан эди гречканы толтуруп, бошгъапны. Къарадым, я, битдирип ашама тарыкъ деп гьадис де бар. Не этейим бугъар? Айтдым къатынгъа, шу мени бошгъабымны салып къой, гече бир дагъы ашарман деп, яртысын къоюп къой. Гьали шу мен айтгъан зат башгъача сизде арив эсигизде къалажакъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь, эшитген зат булан амал этип юрюмеге. Магъа да ва сизге де, къарагъанлагъа да, тынглагъанлагъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.